Bueno, pues buenos días, por decir algo. Empezamos bien la mañana, ahora es temprano, quería empezar temprano para empezar a abonar. Me cago en 10. Seguía para adelante, intenté salir para atrás y fue peor. Ya llamé a mi padre a ver si me viene a sacar. Que parecía, desde el tractor, parecía que se andaba bastante bien por aquí. Es que esta finca la alquilé este año de nuevo y no sé muy bien dónde estaba el sitio más húmedo. Y venía, esta es una finca bastante grande, y venía todo por ahí y ahí quedó. Ahí hay un círculo todo húmedo hasta la salida de la carretera, todo por ahí. Cago en 10, mira que iba librando, solo me quedaba este pedazo y la abonadora casi está vacía. Pero se asentó ahí y nada. Bueno, cosas que pasan. Cago en 10. Lo que me jode ahora es que hay que tapar las roderas a mano. Que aún ha llovido tantísimo este año, esto es tan llano. Y pasa un regato por ahí. Y esto debió estar algo acharcado. Y está todo, como ve, todo blando. Que por aquí parecía que estaba seco, pero con las prisas y... a veces no compensa andar tan apurado porque... Pero mira, por aquí está seco. A ver que esta es la peor zona, la mejor zona está para ahí. Y de paso que estuve aquí, esto debe ser 3 hectáreas o por ahí. Las alquilé este año pasado, en noviembre o diciembre, por ahí. Bueno, sí. Y que las lleva otro ganadero. Y se las sacó y me la alquiló. Bueno, se la sacó porque bueno, no se entenderían y después me enteré y se la alquilé básicamente. Pero bueno, por ahí llega hasta esa estacada que hay unas vacas y estos arboluchos todo por ahí y la casa del que me alquila todo por ahí hasta los pinos y se mete por ahí. No, es un pedazo bueno y por ahí, como ves, ya anduvo abonando. Por ahí está todo perfecto, pero aquí está esa zona que es media húmeda, pues ahí nos quedamos. Así que a ver si viene mi padre y con el John Deere lo sacamos. Pero bueno, empezamos a regular la mañana, así que nada, vamos a ir trabajando. A ver si acabo de abonar por ahí al sacar del tractor. Pero bueno, pensé que estaba seco. Bueno, cosas que pasan. Venga.